Lungsiatna hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni tâk lam hun ah nangma biakkhawmna program ka siamteu haw ka mat ding uh lei phalpiak a, nangma chawihoina late ka sakhawm u, nangma thute naupang neucha chate pat in le ka ngaithau a, pitingte pat in le ka ngaithau a, thilpiak ate'n nangma ka biau a, tichun he Pa, tu'hin nangma thu simkhawm genkhawm kit thei dingin ka mau lei pui a, la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni tâk ah la thu ka hung genthâkna ding uh hin keima gentu leh ngaithadawk a na mite haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, la chate'n ka het ding ua poimaw la sakte haw ka gendaw a, zia chu ka Khristian hinkhua sêmphatu, nangma ka naisêmnau hi thei dingin nang in ka mimal chiat ua ka poimaw dan dungzui in nangma'n ei malsawmpiak intin, la malsawmna ka don kit bawk uh ahi. Ka hun uh a bul a pat tawp tiang in ka mau ei pui intin, la mapuina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in ka kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Sam number 84na, châng 10na. Sam number 84, châng 10na. Bible châng haw hi vak simkhawm le hin uh ka nuam a. Sam number 84, châng 10na hi vak simkhawm hitin uh. Sam number 84, châng 10na, pêk 775na nuai ahi. Bible chawite'n i mu ua leh vak simkhawm hitiu, a ging in sim hitiu le. La biakin huang sung ah ni khat mai um hile, mun dang ah ni 1000 um sâng in a phazawi. Nunsiatna puanbûkte ah chên den sâng in, ka Pathian biakin kotkhâk ngâk ah pan le ka nuam zawi. Hebrai bung 10na, châng 25 le vak sim tiu e. Hebrai bung 10na, pêk 329na nuai hung hi ding ahi. Hebrai bung 10na, châng 24 tawh 25 hi vak simkhawm tiu. Pêk 329na nuai ah, Hebrai bung 10, châng 24 tawh 25 vak simkhawm kit hitiu, sim tiu le. Hepina leh nasep pha ah kitilhat in kikhawksak tua chiat hitiu. Mi khenkhatte gual in i kikhopnateu haisan lo in kitilhat tua chiat hitiu. Ni chu a nai tai ti la het ua leh kitilhat tau in. I Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta inla. Tuni tâk hun ah hi i thupi ding ua ka hung têl hi, ei uh a kikhawmte kiang ah gen lo ding hileh kilawm tak ti le hinle ti thei dingin a um thim a. Bangtik tak leh kikhawmlote le kikhawm sek i ti leh ni bik tak leh hi deu sek, ni bik tak leh la ni bik a chu gen ngai zel thim a um ziakin maw, zia hi poimaw ka sa, hung gen gua ka hi. Tuni kikhawmte in i suapiteu, i nu i pa, i lawi i pai, i ngainatte haw ahi thei tiang tiang i genpiak nâk lai ding uh ahi ti ka hung chial nuam a. I thupi ding uh chu, bang ziak ah biakin kai ding i hi vem? Maw, bang ziak ah biakin kai ding i hi vem ti hi i thupi ding uh ahi. Ni vei gen gua ka hi a, khatveina, a pakhatna hung hi ding ahi tuni tâk i gen hi. Bang ziak ah biakin kai ding i hiu em ti chu, biakin kaite haw lak ah chu gen le ngai bêk lo lik kilawm ahi chu. Hilele gen ngai ahi ziakin zia chu thupi dingin ka hung têl a. Ka ngaitua sek a, tulai ka ngaituana um chu sapte'n English proverb ah a kigen chu, well begun is half done, a la kiti. Zia gen uh kha ka la gel, ka la gel sek a, a dik ka sakna a tam ma ma ziang a, dik in le ka he. Ahileh, zia chu a dik ahileh ei lawi Khristianna hi well begun lo khat tawh ahi dia aw, ti hi ka ngaituana'n a hung um a. Zia chu ka ngaikhawk bêk siat ziakin i Khristian hinau ki en chian thak kit hitiu, i Khristian kibulphunau ki en thak kit hitiu ti thupi ei biakin in le ka la gen kha chuleh, ECPF i tiu, Eimi Christian Prayer Fellowship kiti ei uh, Game Village sung ah eimite kikhopkhawmna khan le ka la gen kha ta. Record le kibawl a audio khan, i limlâknateu haw kha a video khan a kâp ua, a aw pen kha kei thugenna khan a chiasak ua. Lawite haw'n a hung siam u, YouTube ah khan le kithadok ta. Khristian hinna, Khristian hinau kivêl et kitna, kibulphunau etchet kitna ti kha ka la gen ta. Hi chu ka gen zaw nung ah chun ka gel kit a ka ngaitua ahileh tu hi i biakin kai dante haw hi ka et, ka et, ka et ahileh, bang ziak ah biakin kai i hiu em ti hi gen ngai hileh kilawm in ka gen a. A ziak chu eihaw biakin kai dan hi i phur leh kai ziang, i phur lo leh kai lo ziang maw. I ut leh biakin kai, i ut lo leh kai lo ziang kitam ahi chu. I thanop leh va kai, i thanop lo leh kai lo ziang kitam ahi chu. Zia chu ei Khristian piangthak chate um ding dan ahi diam? I Bible in bang gual in ei zilsak em, ei u Khristiante um ding dan chu ti haw hi ka ngaituana'n a um a. Tule ngaitua leu chin, zani tâk biakin kaite leh tuni kikai kim talo. Tu zingkâl biakin kai chang leh tuni tâk kikai kim lo. Sepna ziak ah, duty ziak ah kai theilo le bangzat hem um na ven ti. Hilele, zia ziak khel chu hilo a, a ut lo ziak ah hung kai lo ziang le bangzat hem um ding ahi. A leh kei thugen ding ka hi ziak ah hung kai lo khat tawh a diam aw ti bang ka ngaituana'n a um sek a. Ahi khâk uh chun mi vangsia hi ding ahiu. Kei thugen a ngaithâk lo ziak ua mi vangsia hilo in, biakin a kai lo ziak ua mi vangsia hi ding ahiu ka ti ngam ahi. Ei lawi biakin kai chu kua hem khat, thugen minthang deu, mi i ngaisâng deu khat in thugen ding ahileh biakin in ei dawl lo ziang. Kikhop tângpi ahileh biakin vang hei huai ziang ti hi i kikhop dan uh ahi ziakin, bang ziak ah biakin kai ding i hiu em ti hi i het uh ngai in ka ngaitua ahi. Kua thugen ding ahi ziak ah biakin kai leh kai lo ding chu a kinga ding ahi pua. Nang ut leh ut lo thu ah biakin kai leh kai lo ding kha le a kinga ding hilo ahi. Bang ziak ah biakin kai ngai ahi em ti hi a vêl a vêl in gel thak kit leu hin ka nuam a. Tu hung kai cheng hile, seminar dan in vak kimang hen lang, a ban ban in point khat khat chiat gen hitiu kiti leh, i gen uh a chuam chuam hung hi mai thei ahi. Bang ziak ah biakin kai ding i hiu em ti hi a ziak kidong leh, a ziak a chuam chuam gen ding um ding ahi. Point 30 val lam zik thâk thei dingin ka mudok a, Bible ah kipat in ka mudok a, ka ngaikhawk ma ma zing a, ziak ah chun tun tâk ah hin hung gen pat ding ka hi. I hun le gel veng veng hitin uh. Ka tup chu bang hem i ti leh, biakin kai a poimawna ziak i het uh, biakin kai i taimat sêm uh, eima ut leh ut lo thu ah kinga talo ah maw, Pathian biakkhawmna biakin kha kai ding ahi tak leh i kai ziang thei ding uh kha ti kha ka tup pen, ka doi pen ahi. Ziak ah chun bang ziak ah biakin kai ding i hiu em ti thupi mang in Pathian thu tamlo in simkhawm la hin uh ka nuam a. A pakhatna ding ah chun Pathian thupiak ahi. Biakin kai ding chu Pathian thupiak ahi. Pathian in thupiak ah eite haw biakin kai ding a gen masang inle, Sam number 84 châng 10na i simnau khan David in a la gen ta, Kora chate pâkna la khan a la gen ta ahi. La biakin huang sung ah ni khat mai um hile, mun dang ah ni 1000 um sâng in a phazawi. Nunsiatna puanbûkte ah chêng sâng in ka Pathian biakin kotkhâk nga ka pan le ka nuam zawi, a la ti tau ahi. Biakin kai ding hi Pathian thupiak ahi. Pathian in hepina ah kitilhattua ding, na pha sêm ding ah kitilhattua ding, kikhawksaktua dingin, kikhawm sek dingin ei thuhil ahi. Hebrai bung 10na châng 24 tawh 25 i simnau khan zia chu ei gen chian ahi. A vêl in hung sim ing ka. Hebrai bung 10na châng 24 leh 25 khan, hepina leh nasep pha kitilhat in kikhawksaktua chiat hitiu. Mi khenkhatte gual in I kikhopnateu haisan lo in kitilhattua chiat hitiu, ni chu a nai tai ti la het ua leh kitilhat tau in, ei ti ahi. Hepina leh nasep pha kitilhat dingin i Bible in ei zilsak a. Chuleh nasep pha a ti hi bang a sep ding ahi diam i ti ahileh, nasep pha, kochuamte nasep ding, Pa'n a doi pen, Pa doi lam ah, Pa mitmu ah nasep pha i sep theinau chu bang hi em i ti ahileh, a diak diak in mangthaite hukdamna nasep kha kochuamte nasep pha, Pathian kochuam neipa ngai ah nasep pha pen chu mangthaite hukdam, midangte meidil ah kipat hukdamna a neina ding uh nasep kha kochuamte nasep poimaw pen zia chu ahi. Ziak ah chun zia nasep theina ding ah chun biakin kaikhawm ah kitilhat ah pankhawm kha a poimaw ahi ti i Bible in ei zilsak ahi. Meidil a haksat dan chu Chanchinpha Luka'n a ziak bung 16na, châng 23, 24 kha i sim ahileh i mu thei a. Mi hausapa tawh Lazar chanchin i Lalpa Jesu Khrista'n a la genna khan i mu thei a. Mi hausapa gawt ah um ta, haksa sa ma ma zing chu, meidil ah kipat ah chu, gawtmun ah kipat chu ti ti, gawtmun ah kipat chu a vak et ahileh, Abraham âng sung ah Lazar um kha mu ta, bangtin a gen e? I Bible chun mithi khua chun nat genthei thuak in a um ta'n a ti. Mi hausapa kha maw, Luka bung 16na, châng 23, 24 khan ei gen ahi. Mithi khua chun nat genthei thuak tak thuak in a um ta'n, a dâkdaw leh gamla tak ah Abraham âng sung ah Lazar um chu a mu tai. A vak ko a, He pa Abraham, ei lungsiat inla, Lazar kha hun sawl in, ka lei sukdaina dingin a khut zung mûk kha tui in hun dia top hen, zia meikuang hin ei hina ma ma zing hi, a ti, a ti chu. Haksa sa ma ma zing, meikuang in a hinatna haksa sa ma ma zing, tuino khat le don ngam talo, a khut mong a dia chêk mai ah, a lei suno, sa bêk bêk kha va suvot dingin a don ahi. I gen nuam pen chu, zia gual tawhbang haksatna, zia gual tawhbang gentheina mun ah chu mi tamtak mai chia ding ahi zing lai a, ziate hukdamna a chan ding uh chu kochuamte na phasep chu ahi. Pathian ngai ah kochuamte nasep ding a poimaw pen chu zia chu ahi. Zia na pha sep theina ding ah chun eima i changchang ah i ut utna um ah sep thei hilo ahi. Kochuamte haw chu kitilhat ah, Pathian min ah kipawlkhawm ah, kithuakhawm ah panla dingin ei zilsak ahi. Chuleh hun nunung ahi tai ti i het ahileh, zia Pathian thu ah kitilhat zaw sêm dingin ei zilsakna lai ahi, a nuai kha i sim ahileh. Mi khenkhatte gual in kikhopnateu haisan lo in, kitilhattua chiat hitiu ei ti ahi. Mi khenkhatte gual in i nop leh kai ziang, i nop lo leh kai lo ziang gual in um puai tiu. Biakin kai ding a kiti tak leh kai mai hitiu. Cholkâl khat sung in ni sagi a um a, i kikhopnau hi midangte kikhopna gen dai tin ei uh a sim ding hileu hin, Pathian ni zingkâl, Pathian nitâk, Thawleni ah khanglaite, ziltawp ni ah numeite, kigin nitâk, nga vei chu a um po po a. Zia nga vei kikhopna chu dakkâl bangzat zat i kikhawm sek uh e? Zia nga vei i kikhop uh chu dakkâl 24 a pha di i ti ahileh, zia nga vei kikhop chu dakkâl 5 le pha zo lo mai thei ahi khenkhatte chu. Khatvei kikhopna hi dakkâl 1 ting zo ngai bêk lo mai thei ahi khenkhatte chu. Ka ngaitua sek a, zia gualpi chu ahileh aw ka ti ka ngaituana'n um sek ahi. Kingaitua i tiu, i Bible in, Pathian in ei thupiak chu kitilhattua kikhawm ah, midangte gual kikhopna haisan mai lo ah, midangte ti chu Pathian ngaisak lote, a nop ua leh kikhawm, a nop lo ua leh kikhawm lo ziangte hilo dingin, Pathian chate chu kikhawm zing dingin ei ti ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Panina ding ah chun bang ziak ah biakin kai ding i hi vem? Khatna chu Pathian thupiak ahi ziak ah, Pathian thupiak zui theina ahi ziak ah, Pathian thupiak zui chu Pathian kipâk ahi. A panina ding ah chun, biakin la hung kai ahi chun, la chate Pathian in a poimaw dan maw, Pathian biakin a poimaw dan la zilsak ahi. A diakin nu leh pate â dingin ka ti ahi zia chu. Thalaite le hi tho le le, a diakin nu leh pa â dingin ka vak gen deu a zia. Biakin la hung kai ah chun la chate Pathian in a poimaw dan la zilsak ahi. Nu leh pa biakin zuan ta mawngmawng lo ziangte haw chun, chate haw chun Pathian biakin a poimaw dan bangti het ta di? Khoi a zil ding u? Um theilo ahi. Ziaziak ah chun nu leh pate haw'n theitawp sua biakin kai i bawl ah khan i chate Pathian in a poimaw dan i zilsak ahi. Zia chu poimaw ma ma zing ahi. I chate haw'n Pathian in ngaisak talo a um tak ua leh a lunggim chu kuate? Nu leh pate ki hilo. I chate biakin a kai leh kailo le khawksa lo a um i tam le ti kha ngaitua kha ma ting. Khoi mun in um leu le, khoi mun in um leu le, i chate Pathian in a poimaw dan i zilsak theina, i hetsak theina um sun kha Pathian in i zot zing kha ahi ti i hetmil lo ding ahi. Biakin a poimaw dan la zilsakna ahi. Zia um zia hi, biakin hi la hung kailo ahi chun, la chate Pathian la hetmilsak a, zia bep lo chun Pathian ate chu a poimaw bêk lo gual in la gêlsak ahi tina ahi. A vêl in hung gen ing ka. Biakin la hung kai tam lo ahi chun, la chate chu Pathian thu, Pathian in chu la ngaisak bêk lo maw, thupi bêk ah la se lo dan, a poimaw bêk lo ah la gêl dan a kilatsak a, la zilsak a. Chuleh, Pathian ate himhim chu la ngaikhawk puai ti la zilsak ahi tina hi mai ahi. Biakin kai chun Pathian in a poimaw dan leh i chate Pathian lam ah zilsakna poimaw tak mai a pia. A kailote haw chun Pathian ate kha bangmalo i saksakna, i zilsakna hi mai ahi tina in a um ahi. Ngaitua i tiu. Deuteronomy, Dan lekhabu a kiti. Deuteronomy ah khun Judate'n bang gual in a chateu a zilsak em ti Bible châng khenkhat hung sim ing ka. Deuteronomy bung 6-na, châng 4 a kipat in châng 9 sau thim leh le hung sim ing ka. Deuteronomy bung 6-na, châng 4 a kipat in châng 9 tiang hung sim ing ka. Aw Israelte haw, ngai tiam un, Lalpa i Pathian uh bep hi Lalpa ahi. Lalpa la Pathian chu la lungthim zosia, la ngaituana zosia leh la hâtna zosia'n la hepi ding uh ahi. Zia thute tuni ka hun thupiakte hi la lungthim un vop zing un. In ah la um unle, khualgam ah la um lai unle, la lup unle, la thawdaw unle, la chateu het ding ah la gen non zing ding uh ahi. Mêlchikna dingin la khut ban un but unla, la chalkiu inle kop unla, la kotkhâk biang leh la kêlkot unle zik chiat un, a ti chu. Zia chu Israel chate'n a chateu Pathian thu a la zilsak ding uh, Pathian in a doisakna la kizik chu ahi. Tak in le kizik maw le, Lalpa la Pathian chu la lungthim zosia, la ngaituana zosia, la hâtna zosia'n la hepi ding uh ahi. Zia Pathian thu hi Israelte'n a chateu chu a zilsak ding uh, a khutua le zik piak ding uh, kotkhâk bul ah le, gate bul ah le, dailen bûk ah le zik dingin mite'n a bawl uh ahi. Tuni'n ei un bang gual in i zilsak uh a leh, biakin lam zop mai cha le zilsak zo talote chun, zia gual ah chu a thu a zilsak lo ding dan uh chu gen tam ngailo in a kihe thei ahi. Ziaziak ah chun biakin i hung kai hin i chate Pathian in, biakin a poimaw dan i zilsak a, Pathian ate i ngai poimaw dan i zilsak a, poimaw ma ma zing ahi. Zia gual ah zilsak lote chu a kisik dingte, a kisik dingte tina ahi ti kha hetmil lo ding ahi. A pathumna dingin biakin bangziak a kai ding i hi vem tina chun, zia hi biakin kai ding ziak ahi bep hilo in, ka gen nuam chu, biakin hung kai mai, hung kai hi mani masialna bei ahi ding ahi, ka ti nuam a. Biakin hung kai hi mani masialna bei ahi ding ahi. Ei a bep gual a gel, ahiloleh, bang ahe, thil zosia kha ei a ding gual a gel, pona talua midangte haw le awimaw ah, midangte biakin kai kit ngamlo di khop khop a ho châk lak thei chu, zia chu biakin kai dan hilo ahi, ka ti nuam ahi. Ei fel ma ma ziang ahiloleh ei ti dan kha dik ma ma ziang sa, biakin kaite haw zosia kha le biakin lam zuan kit ngam talo ding khop a kineisak ah, selfish tak ah um khâk thei ahi. Zia chu biakin kai dan hilo ahi. Biakin lam i hung zot tak ua leh, i hung zot phat tak ua leh thil pathum i het ding ua poimaw um ahi. Biakin lam i hung zot phat tak ua leh i hetmil lo kei ding ua thil pathum poimaw um a. Khatna ding ah chun, midangte panpi ding ka hi, ti hi i lungthim ua i gel ding uh ahi. Bangtidan ah midangte, biakin kaina chu kua panpi ngai a um sam la ti mai thei maw? Midangte panpi ding ah hung ka hi. Khrista nasep chu, Jesu Khrista nasep chu midangte panpi, midangte â ding ah hinna piak kha hi ziakin, Khrista luchang, kochuamte luchang Khrista hi ziakin, kochuamte nasep ding chu midangte panpi chu ahi. Biakin la hung kai thanopna mai ah khan le midangte le a kai thanop khawlaw a, zia chu le panpina chi khat ahi. Biakin ah umdan kilawm la thaw ah khan midangte a panpi tham ahi. I kiang i kimte sukbuai veng vung ding hilo, midangte biakin ngainatsak lo ding ah um lo ding, zia kha biakin hung kai tak leh i het ding a poimaw ma ma zing. Selfish lo ding, thil pathum het ding. A masapen a chu midangte panpi ding ah. Tun bang a tekhinna'n, numei lam ah vak gen di le hin, ka ni Marinu, Maripi, Maripi bang chu a kum tam lam ahi ta, biakin a hung kai tam a. Khatvei biakin ah i vak mu lo mai le le, bangti a dia aw ti a thawm a hauna khat maw um ahi chu. Zia kha biakin a hung kai khan mite panpi, mite lungmuansak ahi chu. Ama bep hilo, khanglaite leh i leng uh hi tho iu, nute pate khanglaite leh i leng uh hi tho i hiu ti kha i kihetmil lo ding uh ahi, pakhatna. A panina ding ah chun, biakin ah i hung tak ua leh i het ding uh poimaw chu, Pathian chawihoi ding ah hung ka hi, to give glorify to God. Ma, Pathian lopina pe ding, chawihoi ding ah hung ka hi ti hi kihetmil lo ding ahi. Mite umchan en ding ah hung kihilo ahi. Mi khenkhatte haw chu biakin ah mi umchan en u, zia gual khai leh ka kikhawm nuam ta puai, ti mi um ahi chu. Zia chu biakin kai dan hilo ahi. Khristiante biakin kai dan hilo ahi. Khristian lote, film en nuamte, ma, film en nuamte umchan ahi chu. Ama film kha nop lo lo tawh ti, ki en lo mai chu film chu a en ngaite haw'n maw. Zia gual deu dan ah chu biakin ah chu mi khat umchan a hoilo chu, ama biakin ka kai nuam ta puai ama kha ti ti chu film en nuamte umchan. Kei actor hilo ka hi chu. A lim ching ah mi umchan thaw hilo ka chu. Pathian thu gen ka hi chu. Hi ka chu Pathian chawihoi ding ah hung ka hi. Midangte awimaw ding a hem, ahiloleh midangte dem ding a hem, mi umchan phalote buaipi ding ah hung ka hi pua, Pathian chawihoi ding ah hung ka hi ti i kihetmil lo ding uh ahi. A pathumna ding ah chun, biakin i hung kai tak ua leh i het teitei ding ua doi um chu, Pathian gam kêklian ding ah hung ka hi ti hi i kihetmil lo ding uh ahi. Biakin la hung kai a, Pathian thu a la ni sau a, a thu i ni gen ua, i ngaithau a, ziate haw kipat kha la hinkhua neucha inle Pathian lamkai la kisâng dang lam ah, Pathian doi gual ah la kisiam phat ahi chun Pathian gam kêklian la hi tina ahi. Gam thim gam ah, Gamthim gam ti chu Pathian helote lak ah missionary va sawl ah Pathian thu va gensak, zia bep kha Pathian gam kêkletna ahi pua. Pathian gam chu nang la hi. Ziaziak ah chun nang la kisiam phat ahileh Pathian gam a kikêk lian ahi tina ahi. Ziaziak ah chun Pathian chawihoi ding ah hung ka hi. Ziaziak ah chun Pathian ka chawihoi ah, Pathian doi gual ka bawl ahi chun Pathian gam kêk lian ka hi ti kha i kihetmil lo ding uh ahi. Ziak ah chun biakin kai chu a poimaw ma ma zing ahi. Ziate chu i bawl ahi chun bang i chang de? Mathai bung 6 châng 33na'n bang he a gen? A gam leh a felna hawl masa un, tichun thil dang zosia piak belap in um inlau ei ti kha la. Zia chu ei uh â ding ahi, tina ahi. I hetmil lo ding ahi. A palina dingin, bang ziak ah biakin kai ding i hi vem ti a palina ding ah chun, ga sua ding ah biakin kai i hiu ahi ti kihetmil lo ding ahi. I Bible in ei zilsakna chun Khristiante chu a le 100 ah, a le 60 ah, a le 30 ah ga suang dingin ei la zilsak ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak, bung 13na khan a la kizik a, hung sim ing ka. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 13na, châng 23na khan a kizik a. Mathai, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 13, châng 23na chun, chuleh lei phatna kekte chu ahiu le, thu chu he ah, hethiam ah mang ngalte hi ahiu. Ziate chu a le 100te, a le 60te, a le 30te'n a hung ga sek ui a ti, a ti chu. Zia ga i suang theinau chu biakin kaina hin ahi. Biakin la kai peilo ahi chun ga suang thei ngailo ding la hi tina ahi. Biakin kai keilo Khristian ga let lut zing ti um thei ngai ngailo ding ahi. Maw, Khristian biakin kai kha keilo, ga pha ma ma zing, etlawm ma ma zing ti um thei ngai ngailo ding ahi. Ziaziak ah chun suapite haw, i Bible in ei gen zomna chun maw, biakin i kai peilo hi chun ga suang lo ding i hi dan i gen a, a pha he ngal ah bawl lo chu mi ginum lo, i Bible in a ti ahi. Biakin kai a pha i ti he, ahi vang ah kai peilo i hi chun mi ginum lo. Kua ding ah ginum lo? Pathian â ding ah ginum lo. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 12na, châng 42 pat 48 tiang kha la sim leu chin a gen ahi chu. A pha he ngal ah bawl lo chu mi ginum lo. A pha he ngal ah bawl lo chu gitlona ahi dan i Bible in le ei gen a. Luka bung 12na hin chu mi ginum lo a ti ahi. Pathian chate i hiu ahi chun, Pathian in a thupiak i zop ua i kaikhawm kha gasuana leh Pathian âng ah ginumna i suklatna ahi. Pathian â ding ah ginum, Pathian â ding ka ginum ma ma hi ti ahi vang ah biakin kai kha keilo chu a ginum tak tak ahi de. Mi khenkhatte haw'n, nang u biakin kai kai ziangte sâng in kei kailo hi ka phazawi, a ti sek kha dik de. Bang zat vei gen u hen lang, bang gual in gen thiam leu le maw, thil hi theilo ahi. Thil hi theilo ahi. Ziak ah chun Pathian â ding ah ga i sua theina ding leh Pathian âng ah mi ginum i hina a kilat theina ding chu biakin i kai uh hi ahi ti kha chomcha cha ka hung gen ahi. Pangana ding ah chun, pagiat set hung gen guk ahi. A pangana ding ah chun, biakin i kai ah chun Pathian leh kochuamte i hepinau i sulang uh ahi. Kei i kochuam i hepi ma ma zing kei ve, ka lungsiat sam e ti ti zing. Biakin ah la kimu kha lo mi um tho chu. I kochuam uh cha hi, i ni va chot le le maw, a holim ua leh i mitthi tui pawt vang vang i ngai ve a gen thiam dan uh chu. Ahi vang ah biakin kimu kha keilo mi um tho chu. A châng châng leh ka lung hung na dek dek sek ahi chu. Lamka lam ah comics ziktu khat in, Pathian thu hile a thu a het theilo action a hil dai ti a ngei phel a sukpiak gual deu dan khawng kibang vang vang di dan hi. A tawp tawp le maw, a gen ua leh holim ua leh i mitthitui pawt vang vang in kochuam a lungsiat dan uh, a ngainat dan uh, a holim ua leh i mitthitui pawt vang vang zing ahi vang a, biakin ah chu kimkhat kei. Ziate chun kochuam a hepi ui ti thei diam uh? I pom diam uh? Lawi pa lamte i dong diam uh? Kochuam chairman pa um a, secretary um a, i upa um a. Biakin ah kimkhat kei lo, a holim ua leh biakin kochuam lungsiat ma ma ziangte chu i pom diam uh? Kochuam lungsiat in ti le hin uh, haksa thi mai chu maw. Haksa ma ma ding ahi. Ziaziak ah chun biakin i kaikhawm ua hin kochuamte i hepina leh Pathian i hepina i kilatsak theinau chu zia chu ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Pathian ka hepi hi i tiu ahi chun, biakin kai in i sulang diu ahi. Pathian in kumtuang hinna ei piak ahi chun, eimau inle i hunteu leh i hinnau hi i piak ngam ding uh ahi. Pathian in kumtuang hinna a piak ahi lam kihelo hinau, amau phut phut ah, amau lungphut dan dan a biakin hung kai zekte haw hi ka ti sek ahi chu ken a châng châng le. Ama a phur leh kai, a phur lo leh kai lo, a ut leh kai, ut lo leh kai lote khu Pathian in kumtuang hinna a piak khu chang lo hina ve ka ti hun um sek ahi chu ken. Hatlona ziak, damlona ziak, buaina ziak, sepna ziakte haw chu ka hethiam hi, Pathian le hethiam ma ma in a. Hilele, ama mood ah, ama lunggel dan ah biakin kai leh kailo thawte hi chu Pathian in a lungsiatna, kumtuang hinna a piak chang nailo khat tawh a diam aw ka ti hun um sek ahi. Eu le kingaitua sek hitiu. Pathian in kumtuang hinna ei piak ahi chun, en le, i hunteu haw cha hi chawm khat khat bep a chu lai biakin kai hi dakkal 2 ting ngailo pi. Zia chu hun chu i piak uh a ngai a, zia bep chu hilo in, i hinnau le ama i piak phal ding uh ahi. Zia chu i gen nuam a. A pagukna dingin, biakin i kaina ding ziak chu bang ziak a kai ding i hi vem i tina ah khan, a pagukna ding ah chun, kumtuang kipâkman, Pathian in kumtuang kipâkman ei piak dingte i chân lona ding un. Chân ti kha, chan tawh hung kibang thim a, chan hilo, chân maw. Chân chu ei pau in bangti dang in i vak gen diam uh? Chang lo maw. A chân la ta chu i kiti sek uh khu maw, a chang lo la ta chu tina ahi chu maw le. Pathian in kumtuang kipâkman ei piak kha i chan theina ding un, i chân lona ding un. Maw, Vaiphei pau a kibang a, a gendaw chu la chuam gel bek ding. Pathian in zia zat ei pe nuam, eihaw i ha pan lo leh zia zat bep bep hi ei pe thei a chu. Eima'n i kilawdaw ding ahi ziakin maw, ei piak nuam chengcheng kha i chan theina ding un biakin kai i taim a ding uh ahi. Korinth khatna bung 3, châng 10 pat 15 tiang haw kha la sim leu chun a gen ahi. Pathian in ei piak nuam zosia i chan theina ding ah hawl theina mun, Pathian in kipakman ei piak nop zosia ka mu theina ding ka hawl theina mun um sun chu biakin hi ahi. Pathian in kipakman ei piak nop zosia ka mu theina ding, ka chan theina ding a hawl theina mun um sun chu zia biakin hi ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Ama biakkhawmna mun kha ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. A ziak chu biakin i kainau ah hin Pathian cha, piangthak cha i hina i sulang a. A ziak chu Pathian leh midangte hepina suklatna mun, Pathian, Pa Pathian leh kochuam memberte, midangte haw i hepina suklatna mun chu biakin hi ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Ziaziak ah chun ahi, a châng châng leh gam vaihawmtute, nam vaihawmtute, ahiloleh kochuam sung ah a pang theilote haw â ding i pauchap ngut ngut sek uh khu. Zia mun hi midangte, Pathian leh midangte i hepina mun uh ahi a kilatna hi chu. Ziak a chun, hemil puai tiu, kumtuang kipâkman Pathian in ei piak nuamte i chan theina ding un kai zing hitiu. A pasagina ding ah chun, biakin hung kai hi Pathian thu matna ahi. Pathian thu matna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian thupiak ahi, biakin i hung kai ahi chun Pathian thu mang i hiu ahi. Biakin kaina chun Pathian thu matna neucha chu hung zawm phot phot le chun, hung mang phot phot le chun, thil thupite haw chule Pathian thu chu hung mang thei ding la hi. Neucha ginum le chun lianpi chung ah vaihawm a hung koi ding ahi ti kha i Bible in a kizik ahi. Neucha chung ah ginum lo chu tamtak chung in ginum thei pua'n tin, tamtak chung in vaihawm thei pua'n a le a ti kha. Ziaziak ah chun biakin kai ah khan Pathian maw thumatna kha, biakin kai ah khan Pathian thumatna neucha kha hung sungdik phot phot le chun, a lianpi, a thupi zaw sêm Pathian in hung matsak ding, hung neisak ding ahi ti kha hetmil lo ding ahi. A pagiatna dingin, tuni tâk a ding a tawpna dingin, Mosi gual ah Pathian âng ah, Pathian mu ah mi thupi hi theina ding chu biakin kai hi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Mosi le Pathian ngai chun mi thupi ahi ma. Zia gual ah chu nang leh kei Pathian âng ah mi thupi i hi theina ding ua chun, Mosi gual ah mi thupi i hi theina ding ua chun, biakin i kai ding uh ahi. A ziak chu Mosi in khawvel mite ngaisâng ahina ding kha a la nol ahi. Khawvel mite tawh kipawlkhawmna hi mai lo leh khawvel mite ngaisângna ding kha a nol a. Khatna in, a panina ding ah chun, Pathian mite tawh genthei thok ding chu a têl a. A pathumna ding ah chun, hun sawtlo sung bep cha gitlona nop chên ding kha a têl pua. Ziate chu bang ziak a têl lo hem ti leh, Pathian in a piak ding kipâkman a thil ahi, a ti chu. Hebrai hung sim ing ka e, Hebrai bung 11-na. Hebrai bung 11-na châng 24 a kipat in hung sim leng. 24 a kipat in 25 tiang hung sim leng, 26 tiang bawn hung sim leng, hung kichian ma mai na e. Ginna'n Mosi chu a pitin phat in, Pharaoh chanu chapa hi ding a nuam pua'n. Zia chun bang etsak em i ti ahileh, khawvel mite ngaisâng hi ding a nolna ahi. Pharaoh chanu chapa hi ngei ngei hen lang hileh, Pharaoh hung thi tak leh le bang hem ti by chance a chu Pharaoh hung hi thei ahi. Hile zia chu a nol ahi. Sawtlo sung bep gitlo nopna, gitlo nop chên limpi sâng in Pathian mite tawh sukgenthei thok a têl zaw tai. Sawtlo sung bep nopna chu limpi chu a têl ta pua, Pathian mite tawh sukgenthei chu a têl tai, a ti châng 25-n. 26 ah chun, Khrista a musitnau chu Aigupta gote sâng in hausakna thupi zaw'n a ngai a, kipâkman mu ding chu a thil ziakin. Khristian piangthak cha diktakte haw, malam i sawn zel theinau um sun chu, kochuamte hât leh hâtlo, lim leh limlo ahi pua, kipâkman thil ah chiate i hiu ahi chun, masawn zel ding i hiu ahi. Lei kochuamte umchan ah kinga Khristian i hiu chun, i basap niu leh i masawn lo niu um ngei ngei in, ahinla Pathian in a piak ding gochan, kipâkman thilte i hiu ahi chun, chawlnga lo ding i hiu ahi. Zia chun limlona le ei pe pua'n tin, hallona le ei pe pua'n tin, kipâklona le ei pe lo ding ahi. Ziaziak ah chun i Khristian hinau kibulphuna sut thak bep hilo in, biakin kai ding a poimaw dan hi geldok thak kit hitiu. Zia gual ah chu Pathian ngai ah mi thupi, Mosi gual ah mi thupi hi theina ding ah chun, biakin i kaikhawm zing ua, i kitilkhau zing ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. A chawm lam in, biakin kai ding ziak chu Pathian thupiak ahi ziak ahi. Na pha sêmdok ding ah, kitilhattua ding ah, kihepitua ding ah, pangkhawm ding ah, midangte hukdamna nei theina ding ua panla ding ah biakin kai poimaw ahi. Chuleh chate thilpha zilsakna, Pathian ate ngaipoimaw dan zilna ahi, zilsakna ahi ti kha hetmil lo ding. Chuleh mani masial lo ding, a ziak chu ga sua ding ah, ma, a ziak dan khan i gen ta, midangte panpi ding, Pathian chawihoi ding leh Pathian gam kêk lian ding i hina kha kihetmil lo ding ahi. Chuleh ga sua theina ding ah lampi um sun biakin kai ahi. Khristian ga sua lo, biakin kai lote'n ga sua theilo ding ahiu. Pathian hepina suklatna, Pathian leh kochuamte hepina suklat theina um sun ahi. Chuleh kumtuang kipâkman i chan lona ding uh, i mu ngeina ding uh biakin kai poimaw ahi. Pathian thumat dan kizilna mun ahi. Neucha khan mang phot leng a lianpi le ei ngansia kit ding ahi. Mosi gual ah Pathian âng ah mi thupi i hi theina um sun chu biakin kaikhawm hi ahi ti hemil puai tiu. Zia chun biakin kai a poimaw dan hedok thak kit ah, tu sâng ah ha pan zaw sêm ah midangte haw le puitu i hi theina ding un, a thu tawmchai genteu chu pan i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, chan chun hung gen ke, kipak e.